Merhaba. Bugün sizlerle havuzdayız. Denizdeyiz. Gemideyiz yani. Arkadaşlar bu arada sesim çok gelmesi pardon. Gemideyiz de şarkı çalıyor. Ne yapıyorsun? Ne diyorum ben? Merhaba. Merhaba. Babamı göstersene. Ne yapıyorsun? Bir dakika. Bakın. Arkadaşlar bugün bize gelecekti. Bir dakika. Arkadaşlar size değilsin mi? Bekleyin. Bakayım ben. Sen kimsin? Bakın. Arkadaşlar size bir daha değişeceğim. Hello. My name is Bella. Yine benim. Hello. My name is Bella. Arkadaşlar bugün yine 3 tane video gelir herhalde. 3-4 tane video gelir. Arkadaşlar denizin güzelliğini göstereceğim. Bekleyin. Resmi sakın mangal galiba yemekte mangal yapıyorlar direkte. Direkte mangal yapıyorlar. Mangal yapıyorlar da onu söylüyorlar. Yemekte mangal yiyeceğiz arkadaşlar. Yemekte mangal. Durun güzellik göstereyim. Abi nasıl duruyor? Ne yapıyorsun? Çok güzel oldu bence. Evet ses kesin. Tamam güzel. Oldu. Yine geldi. Dırt. Kaka yaptım. Dırt. Daha da anlasın. Daha sesi duyuyor musunuz? Geçmişler oraya oynuyorlar yani. Geçmişler. İp attım ucu kaldı, arasa gücü kaldı. İp attım ucu kaldı, arasa gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde aşk kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde aşk kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Bunlar Diyarbakır'dan geldiler. İzmir. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm. Aha gidiyor. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramayam kolları. Oha. Neyiz? Neyiz? Bardaklara bakar mısınız? Kısmı altta. Ne? Bardaklara bakar mısın? Ne? O ne lan? Şuradaki benim Tolga bunu da götür. bakın bu götürüyorken abim. Bu da bira. Yine abim bunu. Allah'ı kemoydum, ağzını kemoydum. Bu bira. Allah'ı kemoydum, ağzını kemoydum. Aldın yürü elimden, boynumu büke boydum. Aldın yürü elimden de Boynumu. Ne oldu şimdi ya? Merhaba abi ve değerli bundan sonra kadar.